Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вируса сарӑлма чарас тесе кашни районпа хулара урамсене, халӑх ҫӳрекен лапамсене, чарӑну вырӑнӗсене ятарлӑ шӗвекпе тасатаҫҫӗ. Тӗп хулари пысӑк предприятисенче те халӑха сыхлас тӗллевпе дезинфекци ӗҫӗсем ирттерчӗҫ. Чи малтанах ҫынсем ӗҫе кӗмелли тата тухмалли пӳлӗме дезинфекцилерӗҫ. Кунта алӑк хӑлӑпӗсене, пусма карлӑкӗсене, турникетсене шӗвекпе сапса тухрӗҫ. Усӑ куракан ятарлӑ хутӑш ҫынсене сиен кӳмест, вируссене вара пӗтерет. Хатӗр продукци пуҫтаракан цеха пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Кунта ӗҫлекен ҫынсем те, оборудовани те чылай. 1000 ытла тӑваткал метр лаптӑка ятарлӑ техникӑпа вирусран тасатрӗҫ. Заводра 12 санитари посчӗ йӗркеленӗ. Вӗсем ӳт температурине виҫеҫҫӗ, ӗҫлекенсене хӳтӗлев хатӗрӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Синкерлӗ лару-тӑруран сыхлакан министерство тӑрӑшнипе иртнӗ икӗ уйӑхра ҫӗршыври 2500 ытла вӗренӳпе сывлӑх сыхлав учрежденийӗсене тата 21 пине яхӑн транспорт инфратытӑм ҫурчӗсене дезинфекциленӗ.